haa tuma yamiraɗaa. فلا يشرع منها, lawɗintaake e dewe ɗen, إلا ما شرعه الله ورسوله, si wonaa ko Allaahu e Nelaaɗo mun on shar'ini. Ka lasili dewe, wonaa ya waɗu haa heɓa yamiroore ya waɗu. Ka lasili mbowkaaji, ko ya waɗu haa heɓa dalil wonde naa ya waɗu. O wi'i kanko Ibnu Taymiya, Imam Ahmad ko ɗun ɗoo laawol makko ngol, madhab makko on ko e hoore ɗun ɗoo mahi. Jooni non mo arde o yewta en ko honɗun woni aada. O wi'i, والعادات, aadaaji ɗin, هي, kanji woni ما اعتاد الناس, ko yimɓe ɓen woowi kon, wowti, من المآكل, immorde e ñaameteeji ko ɓe wowti ñaamugol, والمشارب, e njaramji, وأصناف الملابس, e nooneeji ɓornateeri, والذهاب, e yahugol, والمجيء, e argol, والكلام, e haala, وسائر التصرفات المعتادة, e denndaangal firlitale woowaaɗe ɗen. فلا يحرم منها, harmataa e ɗun ɗoo, إلا ما حرمه الله, sinaa ko Allah harmini kon, ورسوله, e Nelaaɗo makko. Ɓe harminiri, إما بنص صريح, imma hara ko ƴi'al feeñungal, laaɓungal pos, أو يدخل في عموم, maa hara ɗun no naati e nder ko hunni, ko mofti, أو قياس صحيح, maa hara ko eɓɓoore sellunde, qiyaas, eɓɓoore sellunde. E jantino ko honɗun woni qiyaas, ko eɓɓindirgol piiji ɗiɗi, ɗun ɗaa dalil no ari fii ñaawoore muuɗun, ɗun ɗaa dalil araa fii ñaawoore mun, kono ella on ko gooto, jonnee ñaawoore wootere. وإلا, si tawii ɗun ɗon walaa, فسائر العادات, denndaangal mbowkaaji ɗin, حلال, ko dagiiɗi. والدليل على حلها, dalil dagagol ɗi, قوله تعالى, ko konngol Allah toowɗo on ka o wi'i, والذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. والذي, kanko woni on Allaahu, خلق لكم, taganɗo on, ما في الأرض, ko woni ka hoore leydi ɗoo fof, جميعا, denndaangal ko woni ka leydi ɗoo, ko kanko tagi, tagani en ɗun. O wi'i, o addi لكم, fii mon onon. وذكره في معرض الامتنان. Allah janti ɗun ɗoo, tawi himo yewtude en neemaaji makko e ɓure makko ko o waɗani en. Goɗɗo o wajitortaa goɗɗo, o wasortaa goɗɗo ko o toŋani mo. Nde ɗa woodana goɗɗo, a annda dow miɗo waɗan ma huunde kaari e huunde kaari e huunde kaari, o wattortaa ɗon ko o toŋani mo kon. Idan ɗun ɗoo holli wonde ñaameteeji ko no yimɓe wowti ñaamirde non, no ɓe wowti defirde non, ko rigara, ko futti, ko ɓe wowi ñaamude kon, wano kaakeeli, e legimji, e ɓiɓɓe leɗɗe, e noone no ɓe kamɓe ɓe anndiri moƴƴingol ñaameteeji ɗin non, fow no dagi. A wi'ataa non, non, si on defirii nii, on jillindiri ɗun ɗoo e ɗun ɗoo, haray dagaaki. Oo, ɓay kamɓe ko non ɓe woowiri. Ɓe jillindira ɗun ɗon haa ɓe ɗumanno ɓe ñaama, ella alaa, e ɗun ɗon fow no dagi. E njaramji ɗin kadi fow, e kamɓe ɓe jillindiray ɓiraaɗan ɗan e jus on, ɓe yara, problème alaa. Ko non ɓe woowiri, yo ɓe gerdu non. Ɓe jillindiray sukkar e njuuri, sukkar e lanɗan. Ene sukkar e lanɗan jillitaaki, haray ko beere ɗuma. Non fow no dagi. No yimɓe woowi e ko, no ɓe woowi gerdude fii ñaameteeji maɓɓe, fii njaramji maɓɓe ɗin, kamɓe ko non ɓe wowtiri, tertudu ɓe e muɗum. Ko non ornateeriji ɗin fow, no ñoongo no ɓe ño'irta non. Kamɓe ko kaftaaneeji ɓe ño'irta, ko ɗum ɓe wowti, tertudu ɓe e muɗum. Ko pantalooji ɓe wowti, tertudu ɓe e muɗum. Ko haddagol ɓe wowti, tertudu ɓe e muɗum. Ko waanagol ɓe wowti, tertudu ɓe e muɗum. Lislaam on addi, waɗi dabt fii ɓornateeri ndin. O wi'i conci ɗin na e wonu ɗewluɗi tawa ko woni ley majji kon no yi'oo. Ɗum non o toŋi. O toŋani gorko conci makko ɗin hewtugol horɓunde nden. O toŋi, shari'a on toŋi conci ɗin ɗi ɓiƴagol haa tawa awra on no funti, no anndoo embere makko. Si ko sonnaajo, ko non kadi conci ɓiƴiiɗi tawa e tere ɗen no yaltiti, ara enɗi ɗin no yaltiti, nokkel ɗi dote ɗen e ɗuma, ɗum ɗon toŋi. E Lislaamu on toŋi gorko ɓornagol conci anndaaɗi ko rewɓe ɓen tun ɓornotooɗi. Ko non kadi sonnaajo on ɓornagol conci ɗi anndaa ɗii ɗoo ko worɓe tun ɓornotoo. Nde wonnoo no haɗaa e worɓe ɓen nanndinagol e rewɓe ɓen, maa rewɓe ɓen nannditinagol e worɓe ɓen. E Lislaamu haɗi worɓe ɓen ɓornagol conci boɗeeji coy, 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 ɗi jilla hay huunde. Lislaamu haɗi ɓornagol hariiri. Sifa ɗun ɗoo, kono ko lutti kon, ko honno ño'irtaa? Ɗun no Lislaamu no accidi ɗun ɗon e hoore maa, e aada yimɓe ɓen. Ko non yahugol e argol. Jooni, aada yaari wonde ɗoo ko yahugol ngol tun ardataake, ɗaa kadi ko argol ngol tun yahataake, wano tarooje ɗen waɗiraa non. Ɗun ɗon yimɓe ɓen no accida e muuɗun. Ko non e noone yewtereeji ko ɓe yewta kon, si tawii ɓe yaari wonde si ɗun ɗoo wi'aama, haray ko ɗun ɗoo faametee, haray gasi. Ko non ɗun ɗoo fow goɗɗo harminta ina non, non, nii wowlirtaake, nii waɗirtaake nii. E hoore yimɓe no anndi kañun no waɗiree non, no wowliree non, no woowiraa non, si naara on tigi addu dalil. O wi'i, فهذا, ɗun ɗoo, يدل, no tindina, على أنه, wonde kanko Alla, خلق لنا جميع ما في الأرض, o tagani en ko woni ka leydi kon fow. لننتفع به, fii en naftor ɗun. على أي وجه, e yeeso woo yeeso naftorgol, من وجوه الانتفاع, e geese naftorgol. Ko woni ka leydi ɗoo kon fow, o waɗani en ko yen naftor. Mo bee no tawri ko non waawi naftorde, o yo gerdu non. Fanni, Allah subhanahu wa ta'ala wi'aali kon non sinaa nii, maa sinaa ɗun ɗoo. O wi'i, وأما العبادات, ammaa dewe ɗen non, التي ɗen يعبد بها, ɗe Allah rewirtee, وأمر بإخلاصها له, o yamiri laɓɓinangol mo ɗe, فمن تقرب بها لله مخلصا, mo ɓattorii ɗen ɗon Allah tawa himo laɓɓini, فعمله مقبول, haray golle makko ɗen ko jaɓaaɗe. ومن تقرب إلى الله بغيرها, mo ɓattorii Allah hara naa ɗee ɗoo dewe ɗe o yamiri yo o rewire, o laɓɓinane, o ɓattore, haray فعمله مردود, golle makko ɗen ko ruttaaɗe. كما قال صلى الله عليه وسلم, no Nelaaɗo Allah on maakiri non, o maaki, من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Mo gollii golle, kala woo golluɗo golle ɗe yamiroore amen alaa e muuɗun, haray ɗun ko ruttetee ɗun, فهو, ɗen ɗon golle, رد, ko ruttetee ɗun, jonnitee joom mun, hara njoddi alaa. وصاحبه, jon ɗen golle ɗon, داخل, no naati, في قوله, e nder konngol Allah ta'ala toowuɗo on ka o wi'i, أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. أم لهم, kaa no woodani ɓee yimɓe, شركاء, kafidiiɓe, شرعوا لهم, ɓen lawɗinanii ɓe, shar'inanii ɓe, من الدين, immorde e diina, ما لم يأذن به الله, ko Allah duŋinaali. Haray si tawii neɗɗo moƴƴinanii hoore mun noone dewe, tawi Nelaaɗo rewiraano non kañun. Allah subhanahu wa ta'ala yamiraali ɗun ka deftere mun. Kono kanko inni, "A, ndaaraale. Mo waɗirii nii, waɗirii nii ɗoo, haray mi tanƴinii ɗun ɗon, ella alaa e muuɗun." O sinca ɗon, o rewira ɗun Allah, o ɓattora ɗun Allah. Ɗun ɗoo Allah jaɓataa, o jonnitay mo. Ko waɗi Allah, Allahu subhanahu wa ta'ala, wonaa yo rewe tun, no rewraa, wonaa ɗun o ɗaɓɓi, naa ɗun o yiɗi, naa ɗun o muuyi. Ko noone hertiiɗo. Ko ɗun waɗi si o nuli nulaaɓe ɓen, o cippini defte ɗen. Ɓen nulaaɓe feññini, laɓɓini, yewti yimɓe ɓen, awa ko dey Allah ko ɗaɓɓiri en kon, ko yen rewir mo nii e nii e nii e nii. Sa accii ɗun ɗon, a fefindanoyke hoore maa, a moƴƴinii ton nooneeji, nooneeji no rewira Allah. Ɗun ko an e mun ton. Nelaaɗo maaki, a jonnitoyte golle ɗen, tawa njoddi alaa. Ko yowondiri e aadaaji kon, ko ɗoo o darni. Ngal tugalal ɗoo non, ɗi aadaaji ɗoo, tugalal ngal, ngal yaaji moƴƴi, ngal aray wonde ngal emba naatondiroyde hakkunde aadaaji ɗin e bid'aaji ɗin, eɓɓay wonde buɓɓondirde. Ko ɗum waɗi Imaamul Qaraafi himo jantoyi ka deftere makko, e ko senndindiri, ko honɗum senndindiri hakkunde aada e bid'a. Ɓay wonde ɗi ara e ɓattondirgol. Aada ko ko yimɓe woowi tun e ngurndan maɓɓe, gollodiri hakkunde maɓɓe, wonaa ɓattorɗum Alla few. Kono kamɓe ko non namatul hayaati on, e noone ngurndan maɓɓe ɗan ko non ɓe wowtiri. Amma bid'a ko ko tawata ɗum ɗon ko ka diina yowitii, ko ɓattorɗum Alla, ko rewirɗum Alla, ko ɗaɓɓirɗum baraaji. Ɗum ɗon dagataako waɗugol ɗum ɗon few, wano wi'irɗen non, haray dewe ɗen lasili on tawa ko naa yon tigi waɗu, haa o heɓa dalil wonde ɗum ɗoo no haani waɗude. O hatti ɗon, o addi ngol gimol ɗoo, ko ngal ɗoo watti 24. O wi'i, "وسائر الأمور كالمقاصد، واحكم بهذا الحكم للزوائد." O wi'i, "وسائر الأمور", jokkorɗe piiji ɗin, "كالمقاصد", ɗum no wa'i wa ko faandaa kon tigi. Ƴanngal fii hewtugol huunde, ngal ƴanngal ɗon e huunde ko ƴaaɓantee kon yahanee, o wi'i ko gootum. O wi'i, "واحكم بهذا الحكم", ñaawu kadi nde ñaawoore ɗoo, "للزوائد", wonande piiji ɓeyditiiɗi ɗin. جميل جدا. Jooni, وسائل، من وسيلة الصلاة الطهارة. No jeyaa e ko jokkorte fii juulugol, laaɓal ngal, salligi on. Idan, ko julde nden, ko ñaawete e julde nden, ko woni julde nden no waɗɗii, ɗum ñaawete kadi e ko jokkorte e mayre kon, ɗum ko salligi on. Salligi on kadi ko ko waɗɗii. Hajjugol ngol no waɗɗii, idan yahugol ngol fii hewtoygol ka hajjetee ɗon kadi no waɗɗii. ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. O wi'i, "واحكم بهذا الحكم للزوائد." Piiji ɓeyditiiɗi ɗin kadi ƴettay lasli on. Jooni, a immagol ka suudu ma yaha ka juulirde, ɗa jogii baraaji. Haray no waawi wasiya juulude. Ko ɓeyditi on ko iwtoygol ka juulirde, arta ka suudu ma, ɗum ko zaa'id. Ko ɓeydi kon, ɗum ɗon kadi haray no jogii fahin ñaawoore baraaji ko heɓonɗaa kon ka yahugol. Ko non kadi heɓataa baraaji ɗin ka artugol. Yahugol waɗoygol jihaadi, yaagol ngol ko wasiila, artoygol ngol ko zaa'id. Ɓay on tigi no waawi hoɗoygol ton. Kono fow e mun yahugol ngol a heɓay baraaji, waɗoygol jihaadi ngol a heɓay baraaji, artugol ngol kadi a heɓay jihaadi, a heɓay baraaji. Bi maana yahugol ngol ko wasiila, waɗugol jihaadi ngol ko ɗum ɗon woni maqsuudu on, woni gaaya on, artugol ngol ko zaa'id, kono ɗum ɗon fof ko haray ko ñaawoore wootere, ko ɗum o faalaa en yewtude e ngol gimol ɗoo. Jooni non kanko waɗɗo gimol ngol ɗon, ko kanko ɓuri anndude ko honɗum o faandi e gimol ngol ɗoo. O waɗi sharhu ɗon, o inni, yaani ko o faandi ɗoo, أن الوسائل, wonde jokkorɗe ɗen, ƴanɗe ɗen, sabuuji ɗin, تعطى, no jonnee, أحكام المقاصد, ñaawooje ko faandaa kon tigi, faandaari ɗin tigi. فإن كان مأمورا بشيء, si tawii ko laatike ko yamira, huunde yamiraande, كان مأمورا بما لا يتم إلا به, haray kala ko ɗum nden ɗon huunde yamiraande yo waɗe, ko timmataa kon sinaa ɗum ɗon waɗa fii waɗugol nde, hara ɗum ɗon kadi woni ko yamiraa. Si mi innii ma ɗoo, mana naɓanan ɗoo ton 20 haa Kindiya. Naɓugol on ton 20 ɗon timmataa sinaa a heɓu oto, sinaa a addu oto. Maanaa no waawi wa jooni si mi innii ma ƴettu oto, sarsanaa mi ɗon ton 20 naɓanaa mi. Sabuna ko huunde timmataa si huunde yamiraama, tawi nde waawataa ko waɗaade, sinaa goɗɗum goo waɗa. Ko ɗum ɗon woni jagge mum, ko ɗum woni laawi muuɗum. Hara ɗum kadi woni ko yamiraa ko. فما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. Ko tawata ko waɗɗii kon timmataa sinaa ɗun ɗon waɗa, haray ɗun ɗon kadi waɗugol ɗun wonii ko waɗɗii. وما لا يتم المسنون إلا به فهو مسنون. Ko sunna timmataa sinaa ɗun waɗa, haray ɗun ɗon kadi waɗugol ɗun wonii sunna. فإذا كان منهيا عن شيء كان منهيا عن جميع طرقه ووسائله الموصلة إليه. Si huunde wonii haɗaande, haray denndaangal laawi ko watta haa ɗon hewtoyee kon, haray ɗi haɗaama. Denndaangal laawi ɗin e jokkorɗe ko hewtinta e nden huunde haɗaande, haray ɗun kadi haɗaama. Si innaama ɗoo wonugol ɗoo no haɗaa, kala laawol reweteengol haa ɗon hewtee, haray ngol ɗon kadi dagaaki rewgol. Ko ɗun o faalaa en wi'ude ɗoo, o wi'i, "فالوسيلة إلى الواجب واجبة." Jokkorgal fii ko waɗɗii kon, ngal jokkorgal ɗon kadi no waɗɗii. O addi misal on, o inni, "كالمشي إلى الصلاة," wano yahugol e ka julde. Yahugol ka julde, julde nden no waɗɗii. Idan yahugol ka juulirde ɗun kadi no waɗɗii. "كالمشي إلى الصلاة للفريضة," e wano yahugol ka juulirde fii tottugol farilla on, yahugol ngol no waɗɗii. Nde wonnoo on tigi o hewtataa ka juulirde o yahaali. "والزكاة ونحوها," ko non kadi ittugol zakka on e ko nanndi e mun. Mimma ونحوها، والجهاد وأداء الحقوق اللازمة كحقوق الله وحقوق الوالدين والأقارب والزوجات والمماليك، فما لا تتم هذه الأمور إلا به فهو واجب. Si tawii ko rewetee ko haa zakka ittee, si ɗun ɗon rewaaka zakka ittataake, haray rewgol ɗon waɗɗike. Ko non kadi ka jihaadi, ko tawata jihaadi on waawataa ko waɗaade, si ɗun ɗon tawaaka, haray ɗun tawnugol ɗun ɗon waɗɗike. Tottugol haqqeeji farliiɗi ɗin fow, si tawii ɗun ɗon heɓataako sinaa ɗun, haray ɗun ɗon kadi waɗɗike. E masal, ɗun woni ko haqqe Alla, woni ko haqqe mawɓe, woni ko haqqe enɗan, woni ko haqqe sonnaaɓe. E misal, jooni sonnaajo on tigi on, o yiidugol e sonnaajo makko on, o huntana mo haaju, sonnaajo makko on ɗaɓɓirii mo, ɗun woni ko waɗɗii. Kono ɗun timmataa si heɓaaki ka ɓe wona e chambre, suudu. Idan ɗaɓɓugol suudu ndun, fii ka ɓe wona, woni ko waɗɗii. Si tawii mo weelaa haa tawi o waawataa huntande mo haaju makko on sinaa o ñaam, hara ñammingol mo woni ko waɗɗii. Maa haray mo nawni, ko bee si o ndi ñawnda, ɗun ɗon kadi hara woni ko waɗɗii. Maanaa kala huunde nden waɗɗiinde waɗugol, ko tawata ko ɗun ɗon wonta sabu haa nde waɗee, haray waɗɗike waɗugol ngol. وأما المسنون كالنافلة, amma sunnaaji ɗin wano naafilooji ɗin, من الصلاة, naafilooji ka julde, والصدقة, e naafilooji ka sadaka, والصيام, e naafilooji ɗin ka korka, والحج, e hajju naafugol, والعمرة, e umra naafugol, والمتعلقة بالخلق, maa hara ko sunnaaji yowondirɗi e tagoore nden, كحقوق الخلق المستحبة, wano haqqeeji tagoore yiɗaaɗi ɗin, من صلة الأرحام, wano jokkugol enɗan, وعيادة المريض, e ndaaragol nawnuɗo, والذهاب إلى مجالس العلم, e yahugol ka majlisi ganndal ngal ka woni ton, ka janngetee ton, ka duɗe, ونحوه, e ko nanndi e mun, فما لا تتم هذه إلا به, ko tawata ɗii ɗoo timmataa kon sinaa ɗun ɗon waɗa, فهو مسنون, ɗun haray kadi ko sunninaa ɗun, sunna. كنقل الأقدام إليها ونحوه, wano seppirgol, ƴettugol teppe mun ɗen yaara e ɗii ɗoo, haray no yiɗaa. Si tawii ko fokkitanaa kon ko ko yiɗaa, yahugol e muuɗun ko ko yiɗaa. Si tawii ko waɗetee kon ko ko yiɗaa, immagol fii waɗugol ɗun haray ko ko yiɗaa, ko wano non. وأما المحرم, ammaa ko harminaa kon, فمنه, no jeyaa e ko harminaa kon, الشرك الأكبر, shirku ɓurɗo mawnude on. وهو الشرك في العبادة, ɗun le ko shirkangol Alla ka dewe. فيحرم, no harma, كل قول, kala konngol, وفعل, e golle, يفضي إليه, tawa hewtinoyay e oo shirku mawɗo. Kala konngol wonayngol sabu haa on tigi shirka shirku mawɗo, ngol konngol ɗon no harmi. Kala kuugal naɓayngal e shirku, ngal kuugal ɗon no harmi. Kono yahugol ka karamoko baatiniiɓe ɓen, ko ɓe waɗanta on tigi kon e golleeji maɓɓe ɗin, piɓi maɓɓe, e talki maɓɓe, e naseele maɓɓe, e ko wayta on non, ɗum ɗon no harmi. Immagol teppe mun ɗen yaha haa hewtoya ton, ɗum ɗon kadi no harmi. O wi, aw yakunu, maa laato wasilatan qaribatan ilayhi, ko jokkorgal ɓattingal e oɗo shirku mawɗo. Wa yakunu, no waawi wonde kadi shirkan asghara, no waawi wonde hara ko shirku tosoko. Mislul halifi bi ghayri llahi, wano wondirgol ko wonaa Allah. Wondirgol karamoko mum, wondirgol cernaaɓe, wondirgol waliyaaɓe, wondirgol neene e baaba. Wa ta'dhimil quburi, ma mawningol qaburuuji ɗin, e mawningol qaburuuji ɗin, alladhi, ngol mawningol, lam yablugh, ngol hewtaali, rutbatal ibadati, martaba dewe. Mawningol qaburu on, kono hewtaali rewgol wonɗo ka qaburu ton on, ɗun ko shirku tosoko. Li annahu, sabu ɗun ɗon, ko fii honno wi'aa ko tosokun, kadi no harmi, sabu no dhari'atun, ko laawol, li ibadatihi, e rewgol ndun qaburu, maa rewgol wonɗo ka qaburu ɗon. Mawningol haa cuɗa, para, maha, e waɗa lampuuji e muuɗum, waɗa kaaro e muuɗum, ɗun ɗoo hino harmi. Ko shirku tosoko. Fii honɗun? Ɗun no waawi kamɓe waɗuɓe ɗun ɓen, no waawi ɓe ronka rewde on wonɗo ka qaburu ɗon. Kono gasa ɓiɓɓe maɓɓe, e taaniraaɓe, e tantiraaɓe, yahoya haa ɓe sikka piiji ɗin fof ko on ɗon gaynata. Tawa kala ko ɓe maapi, ko ɓe huli, maa ko ɓe faala, ko bee ɓe doga haa ɓe hewta ɗon, ɓe inna awa kaari, wallu men, faabo men. Huunde kaari waɗi fokkiti, si a wallaali men ɗoo, a waray ko ɗum. Ko ɗum qaburuuji goo, non ɗi wona rewireede. No qaburu Badawi, wano qaburu ka wi'a Al Hussein no surra, e qaburuuji goɗɗi goo, ko yimɓe dogay, iwa ka iwi, yaha kilo 100, ara haa hewta ɗon inna kaari, mi ari, ko ya walla fii huunde kaari, walla mi heɓa jiidi. Min joom mbii mi wondi e muɗum duuɓi 3, duuɓi 4, mi heɓaali ɓiɗɗo, walla mi heɓa ɓiɗɗo, faabo lan. Ɗum wonaa haala nii tun, ɗum ko ko wona e waɗeede pellet. Si ɗum hewtoyii ɗon, haray woni shirku mawɗo. Amma si ko argo ina jooni lan yahude ka qaburu ceerno kaari ma, waliyu kaari ma, doktooru kaari ma, sheikh kaari ma, ustaz kaari, mi toroo ɗon Allah. No gasa, ɓay ko neɗɗo moƴƴo woni ɗon. Si mi yahii mi torike ɗon Allah, Allah okkay lan ko mi faalaa kon. Ɗum ɗoo haray ko shirku tosoo. Kono si woni ko on tigi tigi woni ko wona e wugganeede, tugge e muɗum toree, ɗum haray woni shirku mawɗo. O wi'i, "Wa kadhalika al-wasailu ila sa'iri al-ma'asi." Ko non kadi jokkorɗe ɗen fop ɗe tawata ɗe hewtinoyay e yeddugol Allah e waɗugol bakkaatu, haray hiɗe harmi. Ka zina, wano zina. Zina on no harmi. Ko wonta sabu haa zina on waɗa kon no harmi. Jooni, ndaarindirgol ngol, noddindirgol ngol, e naɓirangol fotooji, e ka wirtereeji woni, e haalaaji jiiɓiiɗi. Ɗon non woni laawi hewtineeɗi zinaaji. Ɗin ɗon kadi no harmi. Ɓay zina on no harmi, ɗin ɗon laawi kadi hewtineeɗi ka zina hiɗi harmi. Wa shurbil khamri, ko non yargol beere nden, immagol yaha ka beere nden yaretee ɗon. Yahgol jooɗoda e yarooɓe beere ɓen, hein? Ndaarugol publicité ji beere ɗin, hein? Ɗum ɗon fof no harmi. Ko waɗi ɗum ɗon fof adday, pooɗay on tigi no gasa haa on tigi no accii mi metto, accii mi ndaara. Wa nahwiha, e ko nanndi e ɗum ɗoo, fal wasailu ilayha muharramatun, jokkorɗe e ƴanɗe, ɓoggi hewtinayɗi e ɗum ɗoo hino harmi kañum kadi. Wal wasilatu ilal makruhi makruhun, jokkorgal ko hewtinta e ko añaa, ngal jokkorgal ɗon kañum kadi hino añaa. Bi maana en ndaaray huunde faandaande nde. Si tawii hinde harmi, ko rewetee e muɗum haa hewtoyi e mayre kon haray no harmi. Si tawii nden huunde hinde aña, nde aña, nde harma, haray ko rewetee haa nde hewtee kon no aña. Si huunde nden no waɗɗii, haray ko rewetee haa nde hewtee no waɗɗii. Si huunde nden no yiɗaa, ko rewetee haa nde hewtee kon haray no yiɗaa. Ko wano non non, ɗum ko faalaa en haalande ɗoo. O wi'i, "Wa hadhihi al-qa'idatu", Ngal tugalal ɗoo, min anfa'il qawaa'idi, no jeyaa e tugalal ɓurngal heewde nafoore, e tugaale ɓurɗe heewde nafoore ɗe. Wa a'zamiha, no jeyaa e ko ɓuri mawnude e tugaale ɗe fof nafoore. Wa akthariha faa'idatan, e ngal jeyaa e ko ɓuri e tugaale ɗen fof jogaade e faa'idaaji nafoore. Wa la'allaha, no gasa ngal tugalal ɗoo, yadkhulu fiha rubu'u diini, no waawi naata e ngal tugalal ɗoo nayaɓal diina kan. Si diina kan feccaama pecce nay, tawa peccu ngoo ko e ngal tugalal ɗoo naati. O wi'i, wa qawli, konngol an ka mi inni, wahkum bi hadha al hukmi lizzawaa'idi, ñaawir ndee ñaawoore ɗoo ka hakkunde wasaa'ilu e maqaasid, ñaawir ɗum kadi ɓeydiiɗi ɗin. O wi'i, al ashiyaa'u thalathatu, piiji ɗin ko ɗi tati. Maqaasid, ko faandaa kon tigi, ka salaati masalan, wano julde nden e piide misal. Wa wasaa'il ilayha, e jokkorɗe faade e julde nden, kal wudu'i wal mashi, wano salligagol ngol e seppugol yaha ka juuletee ɗon. Wa mutammimatun laha, e timminayɗi julde nden, ka ruju'ihi ila mahallihi alladhi dhahaba minhu, wano artugol mo ngol iwta ka juulirde, arta e nokkuure nde o iwno e muuɗum, o yahi juulugol nden. Non ko mutammim. Ko ɗii ɗoo piiji tati. Ko huunde waɗete faandaande waɗugol nden, e ko wonta sabu haa nde waɗee, e iwtoygol ka waɗire ɗon arta ka wonnoo ɗon. Ko ɗii ɗoo tati. O wi'i, wa qad dhakarna, o wi'i gonɗi en jantike, annal wasaa'ila, wonde jokkorɗe ɗen, tu'ta, hiɗe jonnee, ahkaamul maqaasidi, ñaawooje faandaareeji ɗin. Ko faandaa kon tigi tigi, jokkorɗe ɗen ko ɗum henndotoo kañum kadi. Fa kadhalika al mutammimaatu lil a'maal, ko non timminirɗum golleeji ɗin kañum kadi jonnete ɗen ñaawoore ɗon. O wi'i tu'ta, no jonne, ahkaamuha, ñaawooje faandaareeji ɗin. Kar ruju'i min as-salaati, wano artugol ka julde, iwgol ka juulirde arta ka suudu mum. On tigi heɓay baraaji wa immagol ka suudu mum yaha ka juulirde. Wal jihaadu, ko non kadi jihaadi, immagol ka suudu muɗum yaha waɗoya jihaadi ndin. Ngol yahugol ɗon no jogii baraaji. No wa'i waɗugol jihaadi ngol. Ko non iwtoygol ka jihaadi arta ka muɗum kadi ko wano non. Wal hajju, ko non kadi hajju. Immagol ɗo yaha Makka no jogii baraaji, ka fokkitani waɗoygol hajju. Fayda ka fokkutuɗaa ɗo, a kontaama e wonɗo e hajjude. Artoygol ngol kadi ko wano non. Wattiba'ul janaiz, wattiba'il janaiz, ko non kadi jokkutugol fureeji ɗin, ɗowtugol fure on, ƴettugol fure on ka juulirde, yaha ka berɗe. Ɗum ɗo woni wasiila on. Surrugol mo ngol woni maqsuudu on. Iwtugol ka berɗe kadi arta ka suudu mum, ɗum ɗo woni mutammim. Fow no jogii ñaawooje goote, fow ko, si tawii ko huunde farliinde, haray ko ko farli, si ko huunde yiɗaande, haray ko ko yiɗaa. Kono non si ko huunde harmunde, so on tigi immike ɗo jooni, o fokkitii ɗo yahgol haa Kindiya fii yaroygol beere, o nani henken no honke to moƴƴi, o immike ɗo, immagol ɗo yaha haa Kindiya, ko bakkaatu wona e winndaneede. Si o yaroyi ton, ka o yara ton ko bakkaatu woni. Immagol ton kadi artita Konaakiri ɗo kadi ko bakkaatu wona e winndaneede. Wano non non. Ko ɗon si on tigi ko jiwo, o haaldidi e muɗum, ɓe haaldi ɓe fottoyay jooni Kalum. O immagol ɗo yaha Kalum, sabu yiidogol e debbo janano, ɓe waɗa zina. Ɗum ɗo yahugol ngol ko bakkaatu, so waɗoyi ton ko bakkaatu, artugol ngol kadi ko bakkaatu. Wa iyadatul marid ko non ndaaroygol nawnuɗo, so a immike ɗo a yahi e Donka ndaarugol nawnuɗo, immagol ɗo yaha ko baraaji heɓoyta, artogol ngol kadi ko baraaji marɗa. Wa nahwi dhalika e ko nandi e muɗum. Fa innahu min hin, sabu no kanko on ɓorde saanga, yakhruju o yalti min mahallihi ka nokkuure makko, lil ibadati wonande dewe ɗe o faandani, fa huwa haray kanko fi ibadatihi mo e nder dewe hatta yarji haa o arta o hewta ka o iwnoo ɗo. Ɗum ɗiɗo woni mutammimaat, maa ko ɗum woni zawaid. O addi ɗo gimɗi ɗiɗi, 25 e 26. O wi, "Wal khata'u wal ikrahu wan nisyanu asqatahu ma'buduna arrahmanu, lakin ma'a al itlafi yathbutu al badal, wa yantafi at ta'thimu anhu waz zalal." Ɗii ɗoo gimɗi ɗiɗi ko yowondiri e ko neɗɗo wonata, hisataa e mum. Faljugol, yejjutugol. Wonde on tigi doolete waɗinire huunde nde o anniyaaki. Ɗum ɗoo, si tawii o wi'i wal khata'u, faljere nden, wal ikrahu, e doolegol waɗinee, wan nisyaanu, e yejjutugol waɗa ko haanaano waɗde, maa yejjita acca ko haanunoo waɗde, ronka waɗude, sabu yejjutugol, ɗum ɗoo nanngitiragol ngol, bakkaatu on, asqatahu, fukkii ɗum, liɓii ɗum, ittii ɗum, ma'buduna, reweteeɗo men on, Arrahmaanu, heewuɗo yurmeende. Alla yaafike en ɗum ɗoo. Inna Allaha tajaawaza an ummati al-khata'a wan nisyaana wa mastukrihu alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala o yawtanii, Nelaaɗo maaki, o yawtanii mofte an ɗen ko ɓe waɗiri faljere, maa ko ɓe waɗiri yejjutugol, maa ko ɓe doolaa ɓe waɗina. O wi, laakin, kono, ɗum ɗoo ko istidrak, ma al itlaafi, wondude e tilfugol haqqee goɗɗo, on tigi yejjiti, o bonni haqqee goɗɗo, maa o falji, o bonni ngel goɗɗo, maa o doolaama yo o bonnu ngel goɗɗo, o bonni. Yathbutul badal, ɗoo haray lonto on, ɗum tabitay. Ɓe o yoɓa. Jooni, ya bugaade nun nagge. Hayre nden yahi yanoyi e pare-brise otowal goɗɗo bonni ngal. Ye! Ɗum ɗoo mi eɓɓana. Alaa jee mi anniyaaki, wallahi, ɓe nani ko goonga ma. Miɗo anndi ɗum ɗoo pellet ko faljere. Kono non, ko pare-brise mi lanndi. A yoɓay. Tawi non, non, min ɓay mi tewaaki, min mi salƴiti. Ka haqqeeji yimɓe ɓen, a maraa bakkaatu goy, kono a yoɓay, si o ɗaɓɓiriima, ya yoɓu. Amma si ko haqqe Alla, a falji, a bonni Alla, ɗum ɗon Alla nanngitirtaa ma few. O wi'i, "Wa yantafi ta'thimu," kono riiwoto bakkonɗingol ngol. Anhu, gaa e makko kanko yejjutuɗo waɗi on, maa faljuɗo waɗi on, maa doolaaɗo waɗinaa on. Wi ta'thim, athama, ko bakkon wi'ugol mo jogii bakkaatu. Wa zalal, e faljere, yani zalal, ko mortagol, wi'ataake, yani o nangi, anngal nanngitiragol ngol haray ɗum ɗon iwi. O heɓataa bakkaatu, on tigi ko o waɗiri yejjutugol ko, maa faljere, maa doolegol, maraa bakkaatu. Kono si ko haqqee goɗɗo, ko wi'uɗen kon ɗum haray, si joom mum yaafaaki, on tigi yoɓay. Kanko wowluɗo gimɗi ɗin on, o waɗi sharhu ɗoo, o wi'i, "Wa hadha min kamali juudihi," ɗum ɗoo no jeyaa e ko holli timmugol dokke makko kanko Alla, wa karamihi, e teddungal makko ta'ala o toowi, wa rahmatihi, e yurmeende makko, bi ibaadihi, e jiyaaɓe makko ɓe. Ɗum ɗoo no holli Allah subhanahu wa ta'ala ko dokko timmuɗo, ko tedduɗo, ko yurmeteeɗo, ko yurme tagoore nden. Fii honɗum? Ɓay tagoore nden no wondi e ɗum ɗoo. O wi'i, "Annahu lamma kallafa ibadahu," kanko saanga o fawno jiyaaɓe makko ɓen, bi awamira, yamirooje, yaf'alunaha, ɗi ɓe waɗata, wa nawahiya, o fawi ɓe kadi kaɗe haɗaaɗi, yajtanibunaha, ɗi ɓe woɗɗitoto, ɗi ɓe woɗɗitoo ɗi, annahu no kanko, ida, annahu ko haani anndugol kon, ida sadara minhum, si yalti e maɓɓe, iwi e maɓɓe, ikhlaalu, bonnugol, bil ma'muuri, ko yamiranoo yo waɗe kon, aw irtikaabu ma, waɗɗitagol, ma waɗugol, lil mahduuri, ko rentinanoo kon, ko haɗanoo kon, nisyaanan, kono hara ko sabu yejjutugol, aw khata'an, maa ko sabu faljugol, aw ikrahan, maa ko sabu doolegol, annahu no kanko Allah, ya'fu anhum, o yaafoto ɓe, wa yusaamihum, o muññanoo ɓe. Ɗum ɗoo ko teddungal ni. Ɓay mo, so nanngitiriino ɓe non, ko honno ɓe wawno? Alaa ko ɓe waawi. Kono kanko ko o moƴƴo, ko o yurmeteeɗo, ko o tedduɗo, o wi'i, "Non, mi yamiri on yo waɗ ɗum ɗoo. So on yejjiti, on waɗaali, mi nanngitirtaa on. Mi yamiri on yo waɗ ɗum ɗoo. So on waɗi, on falji e waɗugol ngol, on waɗiraali no haani non, kono ko faljere, mi nanngitirtaa on. Mi haɗi on ɗum ɗoo, on yejjiti, on waɗi ko mi haɗi on ko, mi Mi haɗii on ɗum ɗoo, goɗɗo doolii on waɗinii on, mi nanngitirtaa on. Dalil muuɗum, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maaku Nelaaɗo ka o maaki, "Ufiya li ummati", ɗee mofte an ɗe yaafaama, "anil khata'i", gaa e faljere, ko ɓe waɗiri faljere kon, "wan nisyan", e ko ɓe yejjiti ɓe waɗi, tawa ɓe haanaano waɗde, "wa mastukrihu alayhi", e ko ɓe doolaa, ɓe waɗinaa. O hadis, sahaabaaɓe njeego no fillii mo. E maɓɓe Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar, Aisha, e Abdullah ibn Amr ibn As, e woɓɓe goo, e woɓɓe goo. Hadis on no ari e siiraaji selluɗi, sertuɗi. Nokku goo, "Inna la tajawaza an ummati." Nokku goo, wano arde ɗoo no, "Ufiya an ummati." Hadis on himo selli, no Cheikh Albani maaki non e karamokooɓe luttuɓe. Ɗum ɗoo ko e yurmeende Allah, wonde ko faljuɗen waɗɗen kon, maa waɗirɗen yejjitugol, maa doolaɗen, ɗum ɗoo wona ngitirta en ka bakkaatu. O heddo haqqe neɗɗo on, si ko neɗɗo, ɗum non haqqe on no heddii ɗon. Qala Ibnu Rajab, Ibnu Rajab al-Hanbali o wi'i, radiyallahu anhu, tajawuzan, na ɗum radiyallahu anhu, ɗiɗo konnguɗi no réservana sahaaba ɓen, no marana sahaaba ɓen, ɓen ɗon yo ɓay Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Radiyallahu anhu wa radu anhu." Karamokooɓe ɓen no suɓii wonde ngol konngol ɗo, "Radiyallahu anhu", yo accane sahaaba ɓen hoore. Buy no waɗa tajawuz wi'a karamokooɓe goo ina radiyallahu anhu, Imam Malik ɓe ina radiyallahu anhu, Imam Shafi'i, Ahmad, Abu Hanifa, yataraddawna anhu. Lakin ko ɓuri moƴƴude ɓen non ko wi'e rahimahumullah, radiyallahu anhu, hettone sahaaba ɓen fof. O wi'i, kanko Ibn Rajab, fi sharh al-arba'in, ka fensennagol al-arba'in an-nawawiyya, ba'dama dhakara an-nususa, ɓaawo jantike ƴi'e addallata tindinɗe, ala raf'il ismi, townutugol bakkaatuuji, anil mukhti'i, gaa e faljuɗo, wan nasi, e yejjutuɗo. O wi'i, wal azhar, ko ɓuri feeñude kon, wallahu a'lam, ko Allah non ɓuri anndude, anna nasiya, wonde yejjutuɗo on, wal mukhti'a, e faljuɗo on, innama ufiya anhuma, anndu ko ɓe yaafaa kon, bi ma'ana, ma'ana muuɗum, ɗum ko firi rufi al ismu anhuma, bakkaatuuji ɗin townitanaama ɓe. Ko ɓe waɗi kon, si tawii na yejjitugol on tigi waɗirno, hara mari bakkaatu, maa hara ko faljugol. Kono ɓaawo o waɗir faljere, maa yejjitugol, bakkaatu on townitaama. Limaada? Li anna al isma murattabun ala al maqasidi wan niyyat. Sabu bakkaatu ko rewinaa, ko aggaa, ko e hoore faandaareeji e annuyeeji ɗin. Ko si on tigi waɗiri huunde annuye, faandaare, ko ɗon so heɓa bakkaatu. Wan nasi wal mukhti'u, yejjutuɗo on e faljuɗo on, la qasda lahuma, ɓe alaa faandaare, ɓe anniyanooki. Fala isma alayhima, haray bakkaatu alaa e maɓɓe kamɓe ɗiɗo non. Wa amma raf'ul ahkami, amma towntugol ñaawooje ɗen, fa laysa murada min hadhihi nusus, wonaa ɗum woni ko faandaa e ɗee ƴi'e ɗoo. Ɗum raf'ul ahkam, towntugol ñaawooje ɗen. Jooni, e misal, mo yejjitii juulaali e fana, innen o yejjitii haa alansaraa hewti. Bakkaatu on o mara bakkaatu. Hukumu on no, ñaawoore nden. Yalli hara na yo juulu hannde kadi. Ɗum kadi townitaama. Winaa ɗum faandaa ɗiɗo rufi an ummatil khata wa nisyan, na ɗum ɗon de woni ko faandaa. Mo yejjiti no hoori, o ñaami, o alaa bakkaatu ko yejjiti ɗon ko. Kono yalli jooni, ina jooni, awa gasi ɓay mi yejjiti mi ñaami, jooni mi konti mi ñaama. Haray hoorugol ñallal ngal ko lutti ɗon kon haray townitaama. La, ɗum townitaaka. Ko ɗum o faandi ɗo, fa yahtaju min fi thubutiha wa nafyiha ila dalilin akhar. Yon ɗen ñaawooje ɗon, fii tabintinnugol ɗe, maa riiwugol ɗe, ɗum no hatonjini dalil goɗɗo goo, naa o hadis ɗo. Oɗo hadis, kañum, oɗo hadis faqat kanko ko o faandi ɗoo ko wonde bakkaatu jokkaaɓe ɗoo tato. Waɗirɗo huunde yejjutugol, maa faljere, maa doole, tawi naa ko haanno waɗde. Taban, ko ɓuri ɗuuɗude kon e ñaawooje ɗen, hara ɗe tabiti. No wi'irɗen nin, si on tigi yejjiti o juulaali, fewndo ka annditi makko yo juulu, dalil on no ari. "من نام عن صلاة أو نسيها فليصلها إذا ذكرها." Mo ɗaanike juulaali julde haa waktu mayre on feƴƴi, maa o yejjiti, fewndo ka o annditi o ko yo juulu nde, fewndo ka o fini o ko yo juulu nde. O wi'i, "والخطأ", ko honno wi'etee faljere? "أن يقصد بفعله شيئا", ko nde o faandotoo e nder golle makko ɗen huunde, "فيصادف فعله غير ما قصده", kono golle makko ɗen hawrondira e ko o faandanooki. O faale waɗde ɗum ɗoo, kono o waɗoya goɗɗum goo, hara naa ko o faandinoo ko. Ɗum ɗon ko faljere. Ɗum wi'etee faljere. O wi'i, misal, o wi'i sifa e misal mum, "أن يقصد قتل كافر فيصادف مسلما." Wano jooni o faandoo wargol keefeero, kono o hawrondira e julɗo. O fonta finkaari ndin fellugol ko keefeero o huulani. Ponson on kural ngal yanoya e julɗo. Ɗoo ko faljere. O wicca tappugol keefeero, tawa on sortike julɗo, tawa fewnditike, o tappoya julɗo. Ɗum ɗoo ko ɗum wi'etee faljere. O eɓɓani goɗɗum, kono golle ɗen yanoyi, tawi naa ka o eɓɓani ɗon few. والنسيان, yejjutugol. Ko honɗum woni yejjutugol? O wi'i, "أن يكون ذاكرا لشيء فينساه عند الفعل." Kono neɗɗo tawata hari mo anndutunoo huunde, no ka haqqille makko non huunde nden. Kono ɓay hewtii waɗugol nde ngol, o yejjita fes. Jooni non fewndo ɗoo mo annditi alansara juulete. Mo eɓɓani kadi wonde o juule alansara. Fewndo ko alansara on heewata ɗon, haqqille makko ɗen hucca fes, o jokka goɗɗum. Nde haqqille makko no artoyata fayda naange no mutude. E, mi juulaali alansara. إنا لله وإنا إليه راجعون. O wi'i, "وكلاهما معفو عنه", ɗii ɗoo ɗiɗi non, on tigi no yaafaa. إلى أن قال, haa o wi'oyi, kanko Ibnu Rajab, anndi ɗum fof ko haala Ibnu Rajab kan woni e sogude ɗoo. Haa ka o wi'oyi ɗon, "الفصل الثاني في حكم المكره وهو نوعان." O wi'i, keerol ɗimmol ngol fii ñaawooje doolaaɗo. O wi'i doolegol ngol ko nooneeji ɗiɗi, maa doolaaɓe ɓen ko ɓe ɗiɗo. أحدهما, goɗɗo e maɓɓe, من لا اختيار له بالكلية, ko mo alaa suɓagol hay huunde, o maraa feere hay fus, alaa ko o waawi hay huunde. ولا قدرة له على الامتناع, o maraa doole haɗitagol few. Ɗoo ɓe inna الإكراه الملجئ. الإكراه الملجئ. Yani doola, o doola few, hay huunde ko waawi alaa. O addi misal, o wi'i, "كمن حمل كرها", wano rondaaɗo e hoore doole, "وأدخل إلى مكان", o naada e nokkuure, "حلف على الامتناع من دخوله", tawi o woondiino wonde o naattaa ɗon. O inna, "Billahi, ka galle kaari, mi naattaa ɗon few." Ɓurɗo mo doole rondoo mo. O inna ko a naatay, o gertoo ɗon, o tawa alaa ko waawi, o jogoo mo haa sattake, maa o haɓɓa mo haa yoorake, o ƴetta mo, o naada mo ka galle oya. Tawa alaa huunde ko waawi alaa. Oo ɗoo ko mukrahu ikrahan mulji'an. Aw humila kurhan, maa o ronde e hoore doole, wa duriba bihi ghayruhu, o piire goɗɗo goo, hatta mata dhalika al ghayru, haa on goɗɗo goo mo o piira, o maaya. Wala qudrata lahu ala al-imtina, tawa o maraa feere haɗitagol few. Jooni goɗɗo ƴetta goɗɗo, jogoo mo haa yoora ken, ƴetta mo luubura goɗɗo, ƴetta mo luubura oya. Haa on mo woni e luuborde mo, on ɗon maaya. Kanko on, jooni o ƴetti mo, waɗi mo aalahu, waɗi mo loyru. Mo ƴoppirde ɗum oya. Kanko alaa ko waawi. Ko ɓurɗo mo doole few, few, few. Ɗum waɗi woɓɓe si ɓe hendike ma alaa, hay huunde alaa ko waawɗaa. Hay foofugol karan foofirta. O wi'i oo ɗoo, kanko, huunde jokkaa mo. أو أضجعت المرأة، أو أضجعت المرأة ثم زنى بها من غير قدرة على الامتناع. Maa goɗɗo henndoo debbo, foola mo, wallina mo, ñoƴƴa mo, jeena mo ɗo. Oya tawa alaa ko waawi. Gerto tawa ko gori moolanaaki. E debbo on ko debbo pelɗuɗo, alaa doole. No hori, no sewi, gaynataa, waawataa e huunde, goɗɗo ƴetta mo tun, piita mo, wallina mo, waala hoore makko, waɗa mo zina, tawa oya alaa ko waawi. فهذا, oo ɗoo, ɓee ɗoo wi'aaɓe ɗoo, لا إثم عليه بالاتفاق, ɓee ɗoo no fottanaa wonde bakkaatu ƴaŋaa ɓe few. ولا يترتب عليه حنث عند الجمهور. Oo ɗaa rondaaɗo naadaa ka suudu ndu woondunoo naatataa e mum, o yanataa e woondoore makko. Fuy fawaaki mo, kaffaara fawaaki mo, ɗum ko ɗum karamokooɓe ɓuri ɗuuɗuɓe ɓen ko ɗum ɓe wi'i. وقد حكي عن بعض السلف كالنخعي فيه خلاف. Goɗɗi fillaama e yoga e attinooɓe moƴƴuɓe wano Imaamu Nakha'i, Ibraahiima Nakha'i, wonde kanko e mo lunndiiɓe, o inni si tawii on tigi doolaama, o naadaama ka o woondunoo o naatataa, haray o yani e woondoore makko nden no waɗɗii mo kaffaara. Kono ko selli kon, ko kaffaara fawaaki mo. ثم قال, refti kanko Ibnu Rajab o wi'i, النوع الثاني, noone ɗimmo on e doolaaɓe ɓen, من أكره بضرب أو غيره حتى فعل. من أكره ko doolaaɗo, بضرب, yo pii goɗɗo, أو غيره, maa yo waɗu goɗɗum, حتى فعل, haa o waɗi. فهذا الفعل يتعلق به التكليف. Ɗen ɗon golle, fawegol no yowitii e majje. فإنه يمكنه ألا يفعل. No waawunoo hara o waɗaali. Mi wari jooni min ni, ƴettu sawru piyaa oo ɗoo, sinaa mi piyete jooni. Ɗoo ƴettugol sawru no yaha piya mo. On ɗon ko faandaare maa. Ɗa waawi non, non, piyan sa faala, maa waran sa faala. Mi wattaa ɗum few. Ko ɗum waɗi, ɗoo sa piyoyii mo, ɗoo haray no woni ko jokku maa. فهو مختار للفعل, oo ɗoo mo suɓinaa waɗugol golle ɗen, e anngal waɗugol ɗe. لكن ليس غرضه نفس الفعل, kono faandaare makko nden wonaa golle ɗen tigi. بل دفع الضرر عنه, ko fii pottingol lorra kan e makko. Yo no faalaaka piide oya. So ƴetti mo piide mo, naa piigol mo faalaa. Ko fii kanko tawa piye. Ko fii pottingol piggal ngal makko. Kono jooni, kanko o daɗugol, e oɗa daɗugol, yani daɗugol makko ngol no ɓuri daɗugol oɗa. Oo, ɓe fow ɓe fota. Ɓe fow ɓe fota. Ɗum wota o sacrifie oya fii dandugol hoore makko kanko. O wi'i, فهو مختار من وجه, oo ɗoo himo suɓinaa senngo goo. غير مختار من وجه, kono senngo goo o suɓinaaka. Ɓay si o piyaali oya, kanko o piyete. ولهذا اختلف الناس هل هو مكلف أم لا. Ko ɗum waɗi karamokooɓe luutondiri ene o, ko fawaaɗo, kaa naa o fawaaɗo. Si wi'i ko fawaaɗo, haray o nanngitirte. Si wi'i naa o fawaaɗo, nanngitirtaake. Ko ɗum waɗi o wi'i, واتفق العلماء, karamokooɓe no fottani, على أنه, wonde ko haani anndugol ko, لو أكره على قتل معصوم, si on tigi doolaama yo war neɗɗo reenaaɗo wargol, hiwaaɗo wargol, mo wargol mum harmi, لم يصح له قتله, daganaaki mo ka o wara oya. Hay si tawii doolɗo mo inni, sa waraali mo, mi warete. لأنه لا يجوز أن يقتله استبقاء لنفسه. Dagaaki ka o wara oya fii kanko yo dandu hoore makko. Wonki oya kin e wonki makko kin no fota. فإنه إنما يقتله باختياره, sabuna kanko ko warita oya ko suɓagol makko, kanko suɓi wargol mo. وافتداء بنفسه، وافتداء نفسه بقتله, o sottitorgol wonki makko kin kanko fii wargol oya. هذا إجماع من العلماء المعتد بهم, ɗum ɗoo ko fottaangol e karamokooɓe, e yaakitoraaɓe ɓen karamokooɓe ɓe tawata يعتد بهم, hiɓe kontaa, hiɓe jaɓanaa. ثم ذكر بعد ذلك، بعد هذا, refti o jantoyi non kanko Ibnu Rajab, ɓaawo ɗum ɗoo, o wi'i, أن الإكراه على الأقوال معفو عنها لا يأثم الإنسان إذا أكره عليها. O wi'i wonde doolegol ka hoore konnguɗi, doolegol yo wowlu, on tigi wowla ko haanaano wowlugol, ko harmi wowlugol. O wi'i ɗum haray mo yaafaa ɗin konnguɗi ɗi o wowli doolegol. Ko bakkaatu jokkataa neɗɗo on si o doolaama yo wowlu konngol, hay si ko konngol keeferaagal. So innaama yennu Nelaaɗo, si naa ɗum men warete jooni. O yenni Nelaaɗo, o nanngitirtaake. وأن الإكراه على الأفعال فيه خلاف بين العلماء. Wo doolegol non e hoore golleeji ɗin, ɗon no yeddondira hakkunde karamokooɓe ɓen si on tigi nanngitirte maa si o nanngitirtaake. Amma ka konnguɗi, ɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e sahaabaajo ko waddunoo kon, sahaabaajo on ari ni, "Yee Nelaaɗo, wayto na e mi ndaare hannde. Fii honɗum? Hannde mi wowliima konnguɗi." Subhanallah. Heeferɓe nanngi mi, ɓe letti mi, ɓe inni si ɓe acciti lan wo si mi wowli, ko mi suusa e fillitaade woni. Nelaaɗo. Hannde mi halkike. Hannde min fii an boni. Aɗa maaki ko honno ɓe? Wallahi, mi yenne. Ɓe inni si mi yennaali ma tun, ɓe accirtaa lan. Aɗa maaki, إن عادوا فعد. Si ɓe fillitike, an kadi fillito. Si ɓe nanngi ma, ɓe watti ma ko ɓe wanno ma ko, an kadi wowlu ko ɓe wii ma ya wowlu ko. Na en. Holli wonde, إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. Amma ka waɗugol golle, jaka no serti hakkunde konnguɗi ɗin e kuuɗe ɗen. Ka konnguɗi ɗin, karamokooɓe no fottanoti nanngitirtaake. Kono ka golle, ahaa, ɗon no woodi ko on tigi nanngitirta. انتهى كلامه رحمه الله تعالى. Ko ɗoo haala Ibnu Rajab kan, ko ɗoo ka lanni. Yo Allah yurmin en, yurmina mo. والحاصل, ko ɓuri raɓɓude kon, ko woni e mun kon, أن الإثم مرفوع عن هؤلاء الثلاثة, wonde bakkaatu no towntanaa ɓee ɗoo tato, doolaaɗo on, e yejjutuɗo on, e faljuɗo on. أما الضمان إذا أتلف نفسا, amma fawtagol ngol, garantie on, yoɓutugol ngol, si o tilfii wonkii, أو مالا, maa o bonnii jawdi, فيضمنون, ɗun ɗon ɓe fawtoto dey. On tigi waririi goɗɗo e hoore kawral, o alaa bakkaatu, kono يضمنه بالدية, o fawtorto mo diya on. وكذلك لو قتله نسيانا، وكذلك لو قتله مكرها. Ko non si ko jawdi on tigi tilfi en woori ɗun ɗon nane. لأن الضمان مرتب على نفس الفعل والإتلاف. Sabuna yoɓugol ngol, fawtagol ngol, fawegol ngol, ɗun ko jokkondiri ko golle ɗen tigi tigi e tilfugol ngol. Ɗun jogaaki anniyee maa anngal anniyee. سواء قصد, foti o faandi, أو لم يقصد, maa o faandaaki. Si o faandi, o jogii bakkaatu, o yoɓay. Si o faandaaki, o yoɓay tun, o maraa bakkaatu. وأما الإثم فمرتب على المقاصد. Amma bakkaatu on ko yowini, ko humondiri, ko faandaareeji ɗin, ko anniyeeji ɗin. والله أعلم, ko Alla woni annduɗo on. Enen en anndaa. Yo anndin en ko en anndaa kon. Torki Alla yo Alla anndin en ko en anndaa kon fow, o waɗa en annduɓe, o waɗa en huutorooɓe kadi ko anndi kon. Haray hannde darɗen wano ɗoo. Torki Alla yo Alla faamin en diina kan faamu selluɗo. O arsika en kadi gottirgol ko faamuɗen kon, o jaɓana ko wonɗen wolde kon. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. Docteur Mouhamadou Bari, hafidahullah, haray ɓe jokkitani en haa e timminde ɗoo deftere, deftere ko Qawaid Fiqhiyya. Haray hannde hiɗen e darsu jeetataɓo, jeetataɓo. Haray wano fuɗɗitirɗen non, musidɓe ɓen fow, kala hatonjinɓe e feƴƴuɓe ɗin fow, haray hino newanoo ɓe hendagol ɗin ɗoo ka seen maɓɓe YouTube, si ɓe yiɗi ɓe YouTube waɗi Docteur Mouhamadou Wuli, ɓe yiɗete non maa lanndori vidéo. no newanoo ɓe ɓe waawa hendagol ɓe 4000 grammes kadi. Ɗon kadi si ɓe 4000 grammes ɓe waɗira docteur addu e ɓen français ɗum GF 1223. Hara bindi ɗin jogotiri, ɗon kadi ɓe waawa yi'ugol. Yi'en, donc, ɓe naata ɗon no woodi piiji ɗi jannde ko foti ko ɗo, foti ko dartuji maɓɓe jogii ɗin. Haray en jogii kadi ɗo ɓe ƴettani en programme balɗe tati ɗo meɗen ɗo, ɗum woni asewe, talaata, alkamisa. Haray si tawi woni Fana on juulaama, ka men ka woni 14 heures, heure GMT, si tawi woni jannde GMT, haray ɓe wurti ɗo maɓɓe ɗo, ɗi jokkitagol oɗo programme, inchallah. Naam, haray docteur woɓɓe no addi ɗo lanndal, haray woni no lanndal ngal, ɓe mari jiwo, ɓe no jiwo maɓɓe ɓe okki e ɗo suka. Woni non haa suka on naati e ɗee ɗo fedde wiyeteende Shia. Ɗo ɗo saa'i ɗo, seeɗa no ɓe ɓanginir non, tawi mo yahunoo, ɓe naɓunoo mo Liban janngugol. O artii non, kono fewndori mawɓe ko Konaakiri ɗo woni, kanko ko Sierra Leone woni non, fewndori tawi ɓiɗɗo maɓɓe on no ka maɓɓe ɗo. Jooni non ɓaawo artii ɗo ñannde, o arii wo Konaakiri ɗo, wo mo aranno ɓe makko. On saa'i ɓe wi'i yo o yiltito taho. Haray non hatonjini anndugol, est-ce que ɓaa hino annda programme Shia on ɗo ko honɗum woni, hadafuuji ɗin non kanko no gelotonoo e programme on. Haray ɓe lanndii tigi tigi lanndal maɓɓe ngal, est-ce que haray sellay yo ɓe accu ɓiɗɗo maɓɓe on yaha ka on, ɓaa haray fayda ɓe ɓuri e dannaaɓe si o yahii ɗon, haray kan kadi o woni Shi'aajo. Kaa haray ko honɗum woni ko o wasiyaa, ko honɗum woni ko diina kan lanndii ɓe e hella on bannge? Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah tabitin en e hoore finde sellunde, diina selluka, sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. E Alqur'aana makko on. Haray nde fedde Shia, ko fedde majjunde, Allah jarribori en fewndo wuurdugol e muɗum. Ka defte maɓɓe, ko winndaa ka defte maɓɓe kon, woɓɓe maɓɓe kan no jaɓi, no gomɗini, bal yatabajjahuna, ɓe mantora ɗum kadi. Wonde Alqur'aana mo jogiɗen ɗo o wonaa timmuɗo. O, ɓaawo Nelaaɗo faatagol, Abubakar en lonti, e Omar en e Usmaan en, ɓe fijirno Alqur'aana on, ɓe monti ko ɓe faala, ɓe watti ko ɓe faala, ɓe itti ɓure Ahlul Bayt, ɓure Ali radiyallahu anhu e geɗalɓe makko, ɓe watti ton ko ɓe faala. Mo fiɓii ɗum ɗo, haray oɗo yalti diina few. Ko maana mo haray en fof wonaa en julɓe. Ɓe jogii piɓle wonde ɓaawo Nelaaɗo faatagol, sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen fof ɓe murtuno, ɓe yalti diina haa heddii ɓe tato. Ɓe jogii riwaaya wonde ko luttunoo ko ɓe nayo, ɓe jogii riwaaya ko luttunoo ko ɓe njeɗɗo. Ko hawnii kon, ɓen ɓe ɓe linti wonde ko ɓen luttunoo murtaali, ɓe wattaano ton Ali, ɓe wattaali geɗalɓe Ali ɓen. Yani, ɓay ɓe wi'i, "Irtadda naasu", yimɓe ɓen yaltii diina. Illa sinaa ɓee ɗoo tato. Jooni, Ali en ko imma hara ko e yimɓe ɓen ɓe jeyaa, maa naa e yimɓe ɓen ɓe jeyaa, maa ko e murtunooɓe ɓen ɓe jeyaa. Wa ala kulli, ɓee ɗoo, ndee ɗoo fedde, ko fedde majjunde few, majjunde laawol ngol few, ɓe haanaaka jokkeede. No Imaam Maaliki maakiri non, Imaam Maaliki maaki, Shi'a wonaa ya okku ɓe ɓiɗɗo maa debbo maa banndiraawo maa few, ɓe okkataake, ɓe resataake kadi e maɓɓe. Wota njombu debbo Shi'aajo, wota okku ɓiɗɗo maa, maa waliyuujo maaɗa debbo mo okkitirta gorko Shi'aajo. O wi'i ko ɓe hirsi kon ñaamataake. O wi'i juulataake ɓaawo maɓɓe. Ɗum Imaam Maalik kanko non o ñaawiri ɓe, o ñaawore nde ɓe hanndi, nde ɓe foddi. Ko ɗum waɗi ko wi'eten ɓee ɗoo, wota ɓe jonnutu suka on, jiwo on few, maadaama himo fiɓi Shi'ayaagal ngal, himo jokki Shi'ayaagal ngal few. Sabu na sinaa ɗum haray ɓe okkitiri, ɓe yaltini ɓiɗɗo maɓɓe on e diina selluka kan, ɓe naɓi mo e diina bonka. Ɓay ko aada yaari kon, ko anndaa kon, ko woowaa kon, fayda sonnaajo ko diina moodi makko kan o jokki. Sonnaajo ko welata moodi makko, ko moodi makko hoolii ko, ko moodi makko yiɗi ko, fayda ko non o jokki. No fanɗi ka tawata, oya no fewtiri ni, oya no fewtiri ni. Ko ɓuri heewde ko. Ɗum non haray, dagaaki ka ɓe jonnita mo suka on few. Jooni non, ko ɓe inni suka on yo jonnutu. So jonniti, awa, so jonnitaali, kamɓe ɓe jaɓuto, ɓe seedi, aslan diina kan seediino hakkunde maɓɓe few. Haray ɗum ɗon, ko ɗum woni ko haani waɗde, ko ɗum ɗon woni ko wasiiɗen ɓe. En torike Allah no hawrina en sawaaba, hawrina ɓe sawaaba kamɓe kadi. E haray juulugol ɓaawo maɓɓe ngol sellataa, no woni e maakuuji mon ko ɓangirɗon, e nder muuɗum kadi ɗon ɓangini ton, ko ɗum hay haɗi ɗum taw ka laaɓal ka fiqhu, ɗum ɗon ɗum taw no waawa wonugol ko tawata sellataa ko on tigi juulde e ɓaawo muuɗum, ɓa haray e nder ko ɓe watta kon ɓe salligi on, ɓe nayi koyɗe naayo looto. Jooni non, so tawi woni on tigi o alaa juulude, si tawi ɓa si on tigi juulii o salligaaki, o maraa juulude, si tawi on tigi alaa juulude, si on tigi alaa juulude, neɗɗo on si alaa juulude, ɗum kadi heddike e ɗen toɓɓere. Hay si heddike ɗen toɓɓere ɗon jooni, enen ka men Ahlu Sunna wal Jamaa, ko wonde salligi, so a salligoto, so tawi a wattaaki hay huunde ka teppe ma, a barma, dagataako ka maska. Sa maski, haray no waawi si a waɗaali hay fus. Sa juuli nden julde, nden julde ko meere. Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "La yaqbalu lahu salatan bi ghayri tahur." Allah jaɓataa julde nde aldaa e laaɓal. O maaki nokku e hadis nokku goo, "La yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda." Allah jaɓataa julde goɗɗo e mooɗon si o tayraama haa tuma o salligi. Enen ɗen konti on salligi maɓɓe, salliga to ɓe maska e ka koyɗe maɓɓe, ɗum ko meere non, wonaa salligi, maanaa ɓe alaa salligi, ɓe alaa julde. Si tawii non neɗɗo o salligaaki, o alaa e juulude, haray ko honno o kontete? Mo juulaali kontaaki ka julde, wonaa o juulu. Juulataake ɓaawo maɓɓe few sabu ɗum ɗum. Hay si ko ɗum ɗum tun ka fiɓu, hara naa piɓule maɓɓe ko ɓe fiɓi kon, fiɓugol hay yennugol Allah, hay Allah wi'ugol Allah ko faljayɗo. E wi'ugol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓay o yiidayno e Aisha, e Hafsa, e awra makko on ɗum, hay so naata aljanna, ɗum awra makko on ko taƴetena ɓe ka yiite, sifa ɗin konnguɗi kufriyaat. Hay hara naa ɗum non taw, ka fiqhu ɗo tun, ka laaɓal, no wi'irɗaa non haray haanaaka juulede ɓaawo maɓɓe. Few, few, few. Wallahu musta'an. E naam, taw Docteur Aboubacar lanndi ɗo jooni ka duɗe, wonde paykun si kun hunjike, kun waawi, wonde ko kun ɗon karamokoojo on watta aala fii paykoy koy alaa e hunjaade koy. O inna yaw foccaama lewru 5, o yaw foccaama lewru 10. Mo paykun waalo, kuma ara focca kun. Ara focco on kun, o faalaaka ɓay no gasa. Kun ɗa no ɓuri kun ɗon. Si ɓe weddotoyi, ɓe na piyanno kono mi soofinte hannde. Karamoko en alaa ɗon, mo régler mo moƴƴi. Wonde haray kun faalaaka jooni non, kun suusta karamoko makko. Kun yaa kun focca oya, kono ko o mukra. Ko o doolaaɗo. Honno nde ñaawore ɗon? Mi anndi paykun, ka taw lasli paykun kun. Kankun, kun doolaa, kun doolaaka, ɗi kun townitana karamoko. رفع القلم عن ثلاثة، عن النائم حتى يستيقظ، وعن الصبي حتى يحتلم، وعن المعتوه حتى يعقل. Kanko himo yaafa aslan, ɗon ɗon ko noone, ko taban ko needi, ko tarbiya. Jooni, a yi'ugol goreejo ma, ma miñiraawo ma no ara focce. Fii honɗun? Fii an a hunjaaki bindi maa. Ɗun ɗon muusay ka wonkii, no jogii batte e wonkii kin, no jogii effet, ɓuri si ko karamokoojo on ari fii. Ɓuri si ko karamokoojo on ari fii ko tabi'i, yani taalibaaɓe fow, haray ɓe habbii yo karamoko maɓɓe foccu. Ɗun na hersinaaki. Hawnaaki, hersinaaki. Kono si tawii ko taalibahun yeruhun ma, kun ari foccu ma, Ah, ɗum ɗum choix e wonki ki moƴƴi. Donc ɗum karamokooɓe goo ko ɗum ɓe huutorta e fii ani ɓeydugol ne'ugol paykoy koy. Haray ɗum na e ɗum dagi. Jooni non si kun paykun nelaa kun yo foccoy, kun foccii tun kun barmini, ƴiiƴan yalti e kuma paykun. Ɗen anndi ka Lislaam, ƴiiƴan si yaltii, si tawii mo ƴiiƴan ɗan yalti e mun, on muññaaki, ƴiiƴan ɗan ko yoɓeteeɗan. Haray no woodi diya ma arsh. Si tawii ko barme mo sariya on happani ko ittante, ɗum ko diya. Si tawii happanaaka ko yoɓe arsh, yo qiime, yo waɗe coggu. Jooni non ko hombo haani yoɓugol ɗum? Ko haani yoɓugol ɗum ko mawɓe paykun forsaakun kun. Ko mawɓe paykun kun. Jooni ndaarete, est-ce que ko kanko karamokoojo forsuɗo on, kaa ko paykun forsaakun kun? Si en wi'i ko paykun forsaakun kun, haray ko mawɓe makko on ittata. Puisque kala ko fawi paykun, haray ko mawɓe makko on, ko gorol makko. Ɗen anndi aslan taw barmeeji e warngo ngon e hoore faljere fof, ko gorol ngol ronditoto, gorol warɗo on. Ko alaa kollin ɗo, no woodi wiiɓe ko kanko forsuɗo on, ko kanko woni ko fawa. Ko kanko yoɓata ƴiiƴan ɗan. No woodi wiiɓe ko forsaaɗo on, ko yoɓata ƴiiƴan ɗan. Woɓɓe ni ko kamɓe ɗiɗo non. Ɗo ndaarde, so tawii mo jogii doole e hoore oya moƴƴi, haray ko kanko forsuɗo on, ko kanko haani yoɓude ƴiiƴan ɗan. Wa billahi tawfiq.